Halo, assalamualaikum, sedulur. Gimana kabarnya? Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat ya. Hari ini masih yang sama ketemu dengan saya ya, Dulu Fausan ya. Hari ini saya mau bikin mie maisin ya, buat makan siang. Ini bahan-bahannya ya, sedulur semua. Ada di sini sawi hijau ya, dan ini maizen yang sudah saya rebus, dan ini juga daging sapi ya sedulur. Ada di sini yubin, dan ini juga ada bawang, daun brambang ya, dan ini cajo ya, buat campuran makan siang ya sedulur. Bahan-bahannya apa saja, yuk di sini cuman bumbunya brambang, bawang gitu aja ya bunda ya, bawang gini aja ya, bawangnya kami kebak dulu ya. Saya mau tak tumbuk gini aja ya, biar agak meresap ya bumbunya ya, bawangnya ya. Jadi saya enggak saya tajang ya. Sudah saya ini ya, sedulur ya. Nah, ini sedulur kami iris ya, ini yubin ya, buat campuran makan siang ya. 3 lembar aja, soalnya di sini sudah ada daging sapi. Dan ini daun bawangnya ya, dan iris. Ini bawangnya. Saya tadi nggak kasih air ya, tapi karena daging sapi ya tinggal ada airnya sedikit-sedikit ya. Jadi kalau daging sapi itu jangan mesennya jangan terlalu lama ya bunda, itu biar nggak terlalu alat ya. Ini sudah masak ya, ini masak ya, ini sudah ya, tapi udah saya
campurin ya itu apanya, cacho ya, cacho ini yang ini ini cacho ya, saya campurkan di sini nanti rasanya enak ini sun-sun tea apa namanya saya bilang ya, agak kecut-kecut, ada pedasnya ini ya. Sajonya saya tadi beli 3 biji ya, 3 biji itu 12 dolar ya. Saya hari ini pakai ini sajo yang ini ya, agak pedas ini. Ini cocok banget ini buat itu, buat makan maizin ataupun ini ya. Jadi saya tadi beli 12 dolar itu dapat juga. Saya campurkan di sini, biasa kalau orang muda itu suka ya makan cacho karena rasanya itu agak ada masam-masamnya gitu ya, masam-masam pedas ya ini, soalnya pasti ada rasa ada sampingnya. Masih nunggu ini anak kucingnya nenek ya, jadi saya sambil masak ini daging sapinya. Ini aja ya, nggak usah terlalu banyak dikasih kecap yang manis-manis ataupun hoyaunya banyak ya, nanti jadi rasanya terlalu asin takutnya ya.
ya, udah. Ya kakak ampuh ya, takut nanti dia soalnya umurnya dia tuh udah 60. Tambahkan lagi sedikit
ini ya, Bunda ya. Kan daging sapi ya. Oke, daging sapinya ya, Bunda ya. Porsi buat Doro majikan hari ini. Yumi. Nah, ini sedulur sudah tadi ya, mie udangnya ya. Maisin ya hari ini. Maisin. Sama daging sapi ya, ini makin porsinya kebanyakan.
接行了这个一个在轨道区域天地一起针对这个对接的一个重点，关于一些变化内容进行了一些复盘和学习。由于这个进驻中心之后的这个工作节奏还是比较紧张的，我们把这个后期要用到的一些工具啊、设备、用品都提前准备好，这样保证我们这个后续工作的一个时间节点和要求。随着梦天实验舱升空，中国太空站建造亦都进入最后阶段，预计年尾前将先后迎接天舟五号货运飞船同神舟十五号载人飞船。无线电视记者陈雪怡报道。中美外长通电话，讨论两国关系同俄乌局势等嘅议题。国务委员兼外长王毅同美国国务卿布林肯通电话。美国国务院话，两人讨论到有需要维持沟通管道畅通，同埋负责任咁管控美中关系。布林肯提出俄乌战事对全球安全同经济稳定构成嘅威胁，又提到海地人权治安情况恶化等嘅议题。巴西總統選舉，前總統盧拉以不夠2%的勢力優勢擊敗尋求連任的總統博爾索納羅，再度成為總統。盧拉承諾會團結國家，改善經濟。77歲的盧拉，這晚的身份不再是前總統，成功卷土重來。他在聖保羅的競選總部向支持者發表勝利宣言，強調會團結分裂的國家。Governar esse país numa situação muito difícil, mas eu tenho fé em Deus que com a ajuda do povo nós vamos encontrar uma saída para que esse país volte a viver democraticamente, harmonicamente. 盧拉話：將會重建受疫情重創的經濟，加強社會福利支援，保障勞工。協助國民走出貧窮，並會同國際組織合作保護亞馬遜雨林。根據巴西最高選舉法院公布的點票結果，盧拉得票50.9%，以不夠2%之微擊敗現任總統博爾索納羅。博爾索納羅星期日晚未有發表演說承認落敗，據報亦都冇致電盧拉祝賀佢當選。嚟自左翼勞工黨的盧拉將會在出年1月1日宣誓，展開他第三個總統任期。他曾經在2003至2010年連續兩個任期出任巴西總統。2018年因為貪腐指控被判監，在獄中度過了580日。去年控罪被推翻，得以重返政治舞台。盧拉擊敗極右勢力，東山再起，被視為進一步鞏固拉丁美洲的粉紅浪潮，即是自2000年代初拉丁美洲的左翼抬頭，包括哥倫比亞、墨西哥、阿根廷、智利、秘魯等，先後選出左翼政治人物上台，他們都在社交平台祝賀盧拉當選。美國總統拜登亦都發聲明，祝賀盧拉在自由、公平和可信的選舉中獲勝，期待兩國繼續合作。法國總統馬克龍在社交平台發文祝賀盧拉，話將會重建兩國友誼。無線電視記者方宇明報道。南韓當局繼續調查梨泰院人踩人慘劇，事故造成154人死亡、149人受傷。7日哀悼期踏入第2日，酒吧繼續關閉，多間企業取消慶祝活動。首爾市長正係尋求中央政府將整個首都圈列為特別災區，以獲得經濟等嘅援助。